Niin, alustamme tämmöistä kalanretkeä. Se on siis Tamula järven päälle. Ja arve paati vettä, vaatte missä on. Tää on jopa decembrikuu. Mönipaatti on päällä. Luotamme, että kalapoika, joka täällä suhtelet meidän kanssa. Kasti, kun se muu siis nii-öelda igikast. Sinna sisse te olete juba saanud piiluda. See on siis trollingukast. See on obleri tahena püügiks. Ja siin on siis kogu see ülejäänud arsenal. Enamjaolt on rapala landid. Igasuguseid. Siin kõik poos rippuvad, need on enda tehtud sellised vigurid. Ei ole ammu enam siia kasti piilund. Ei on paras sõike segadus. Nii. Aga millest alustada? Küsimus. Millest alustada? Aga tundes seda järve natukene siis külma veega. On siin hästi töötanud säädrap. Ja oot selline. Ei oot see õigemini. See. Üks on selline suurem, teine on väiksem. Sellest alustame. No nii. Oppa! Nii. Nii, esimene poiss täna. Pikalt on järgi ka, annab välja venitada. Aha. Hakkab üles ärkama. Ja see on meil juba seltsimees. Ai joh, ai tiim. See on meil seltsimees. Rõmus tuulega viib ära ka paati. Ära! Vahva! Joppen puh! Nii, korras. Päev on korras. Esimene kala täna. Läheb selle pudru ja kapsa arutamisega natuke aega. Neli pool kilo. Ilus. Ammula valakesele, anname selle hiiglase tagasi. Ehkä annab ta mulle suurema. Palun. Tšau, pakaa.
Jess. Vaatame edasi. Trollid on täna keha, tuul on suur ja kumb paat on väga raske hoida. Kursil on raske hoida ühtlast kiirust. Ei teagi, et vasta õhtud tõmba see suuremaks tuule. Mis saab? Kuidagi tuleb veel proovida, aga väga, väga kehva on. Hetkel ei ole rohkem kala ka võtta. Saab vaatama, parki vist kodu ära minema. Tamula valake ja Vagula valakene. Vaatame, mis juhtub. Vagulal ei ole vaja. Võta välja, karbi. See või? Jah, nendega hakkame pihta. Husky Magnum. 7,5 meetrit. Siin me ei hakka proovima, siin jääb kohe põht ja kinni. Ja need on juba landid. Ei karda ta haugi midagi, Matti. No sa vaata, et pärast sa haue välja jõud tirida. Siin nalja ei tehta. Vaata, et karabin korralikult kinni saab. Muidu tõesti on see, et... on küll. Nüüd kaemi mängu ka. Ei väga ilusti mängivad. Tää on see hea uimase mänguga. Ja. Taga konks ilusti vingerdab. Tõmba ülest poole. Tõmba. Veel. Selle on see roheline pea on ilus. Ei kurat, kõhualune kõnetse kurat ja orants on see täpne. Nii, okei. Okay. Tõmbame välja ära, siis paneme sinna vähe sügavamale. Nii, mis meil siin on? Siin on juba 5,8. No nii. Nii. Esimene kala. Vaata nüüd see normaalne on või? Ei plea, et selle suure landi ma võtan näha, kes seal otsas elab. Vahin, et kiirust panin juurde ja kohe lõi lakste ära. Ma lasin sama momenti, kui lasin jõhti ka pikema. Siis ikkagi tuleb sööst ja teha, ta tahab seda, kui räädi pausi. Oota, Mati. No nii. Vaatame siis, kes meil siin elab. On normaalne selline. Kui kinni on ka niimoodi, ai hästi. Kuule, tead, see vist on see. Aga ta ka, anna siia poole. Teeme sellise, op, ja hakka siin muidu kordi mässid kinni. Näe, kui nüüd landi ka ühe pikkunena. Ja, oota, said jah? Kurid, see on hirmus, võtta seal kordi konksu endale kätte, lased tõmmata. Nii, teeme siia ruumi. Paternosterit ei ole, jah? Mis paternosterit? Ei ole, jah. See ma kingin sulle. Siis saad teada, mis asid on. Ma ei ütle ka enne. Paternoster, see on rakenduse nimi. Ei ole, paternoster on kala uimastamisnui. Ei ole küll, see kohvi termos on siin, sa võid sellega proovida. Võtta, Vagula vanakene on meile kala andnud. Nii! Ja nii kui öeldakse, et siuksed asjad oli ta meile armuline. Selle peale tuleb võtta, nagu öeldakse. Küll, nüüd hakkab piita, kui aue nõlk. No võt. No nii. Vaatame siis, kes seal elab. Vaatame, ma arvan, et kuredi olen üks selline säädräpp on veel. Proovimegi seda otsa siin. Jah, et võta see. Ta vist nagu öeldaks, väike kala vist ei ole. Ei siple ka väga, aga pang tuleb vaatama, kui paadi ääres hakkab. Päevavalgus ära näeb siis. See on juba selline. Kuule ka oota, Matsi. Kuradi, ära võtta. Ma hoian kahva all. Alla hoian, ta vist kuradi mässib selle asja ära siin. No, maast leid.
nägid? Nägin, noh, viisakas poiss, noh. Hästi kasvatud, mm. Head perest pärit. Täpselt, noh. Korras, noh. Mis iganes ta nüüd on, rahumeeli koju minna. Sul on kala, mul on kala, panni täis olemas. Ei, vaigas. Ai, ai, ai. Oot, see teeb juba möllu otsas. Lankka selline, et... Ja näis, noh. Pea tee rahulikuks, noh. Ootused olid suuremad, aga... Nii. Vaata, ma vaatan, see vist ei ole... See vist ei ole hästi kinni, jah? Vaata, hoia all, hoia all. Ära lase teda, kui nüüd konksus oli kahva. Nii, tõsta ole. Toho, nii, ha. Näe. Ilus. Väiksem kui see saad räppi peale, aga... Selline lant lihtsalt, noh. Joh, ei tiine. No nii, äkki hakkab nüüd õhtu võtma. Nüüd kujutad pilti, no säänsed konksud, no joppa, en koja. Nii konks on hirmus käes hoida, no. Olemas. Joo, veel üks. Vasta õhtut. No nii. Nüüd saame Matti saagi pooleks teha. Nii nagu me ka alguses plaanisime, et kui see kass täis saab, siis teeme pooleks. Võtta, kui keerab nüüd ära ninas ja vaata, saan, ei, ei, mul... Tõmba, on üle minust. Keegi seal otsas elab, ma olen siin risti rästi, kui nii keeras. Kohe on siin, jah. Vaata, ja nüüd on täna päeva see üks tähtis sündmus on veel, et nüüd on üks lant, mis on mis päeva jooksul toonud teise kala nii-öelda, ehk siis kaks kala. Vaata, mis see nüüd siin on. Õi, jah. Nii et ei ole, et ainult kella kaheni võtab, aga see vist on selline. Jaa, oppa, võta see sisse, no. Aga hoia niimoodi, ära lase, rassid lanti ära. No see on siin mingi juba siuke, küll lasta oli, see on mingi siuke asi. Rohkem, jah, nelja lanti sinna. Võtsad räpp! Talunusest sellest kinni, et siin nii. Ah, sõll on, vist on marja täis, pane ta praegult siia. Nii, narkoosi ka, ne. Vaad, mille haaks saab kasutada tühja jäägermaistri pudelit, ne. No näed, no ma räägin, et... Aga säädrat, no neid, ega ma asjanda, neid lante ei ole. Kogunud hoolega igasuguseid värve, aga neid suuremaid siuks, neid nagu mul on need esimesed kaks tükki proovikaks, jah? Tõe hetk, Matti pakub palju, viiekas või? Kuidas? 4-7. 4-7, mul on 4,5. Avata. See kaal paneb kõrdi segastada, ära külmad. Aha.
heli 395. Ma natukene panin, et... Nii. Vaatan, mis need ülejäänud purulaiused siin on. Võrdluseks nendele. Kaal on siin... Ära külma on siin patarit, on ära vahetada. Ei olegi kõrredi. 1905, noh. 1905. 1,6. Vaata, mis sul siis tuleb seda. Üle kilo ikka me pole. Kilo 410. Mamma kah siia juurde täna meil. Need suured hakkavad alles ööse sööma. Nii, okei. Natukene minna. Siis läheme kodu ära ka. Aitab ka. Priehali!